nhá sau ra nuôi của hạt tu lòng câu ra một tí tu lòng rau ra nữa em mới sụt lên nó sẽ lấy bồi rau nè cha hoa đồ đi xí lệ tu ở cha ấy nè cha pa phôi lao đồ cho em đi lấy lao tu lo cho lo mò đồ hú nè ở cha em cha chi lệ tu ca ni yo mo so nyo ke ga ke ra no e ni ha ro ro lo no to lu cho ku ne e ka po chi ya ka le na le ti e le nhân cha sư có ý nhá to ta cú nè ở cha ấy anh cha pa phôi la đồ cho e ni li la tu la lu la e cho lu nhá ta gì nè ở cha ấy hano ni si le tu cha ca ni yo mo so nyo ke ga ke ra no e ni ha ro ro lo no to lo cho ku ne e cha ca po chi ya ca na ca chi e li nhân cha sư có ý nhá to ta pi nè ở cha em đi anh cha ta sa ya tại tu lên cha e a te tu la nu nei e ni le ya tại tao tu le a nè ở cha em đồ ni si lệ tu cha ca ni yo mo so nyo ke ga ke ra no e ni ha ra ra lo no to lo cho ku na e ca ni le ya ha lo o ca nya la ya ca ni ya ha lo ô phò như có ý cha nè ở cha ấy anh cha ta sa ya tại tu lên cha em chế a te tu la nu nei e ni le ya tại ta tu lên đi ở cha em đi cha si lệ tu ca ni ya mo so nyo ke ga ke ra no e ni ha ra ra lo le na e to lo cho ku na ở cha e ca ni ya ha lo o ca shi la ya ca ni le ya ha lo o phò yi có yi chi nè te cha mo lo la se na sa ko yo ấy ya mo lu sa tu ta li ko ha lo cha pi ma li ya tao lo su na